yan kening right side po. Maya pagat panapon po. Paganaka mo po, ini pong right side tamo po ning kaya katamong pisamban, para ya po kareng bisita, nakayabe na pong among diksi paras, kaya nung pwede po, lumipat tamo po kening left side ko po, kenila po rin parokya ng Apong Santa Monica. So rin pong makalukluk na kening right side, pasensya na po, kailangan tamo pong lumipat. Dakal pong salamat. Keni tamo po, parokya ng Apong Santa Monica. And agkatan milangan po na lumuwal tamo po para sa lubungan niya yamong diksi paras. Salamat po. Again po, evacuate tayo po ining areang ayni para ya po kareng bisita tamo nakayabe ng among diksi paras.
Eh,
Sound check. Hello, sound check. Sound check, testing mic. 1, 2, 3. Hello, sound check. Malyari ka na pong marap king libutad.
Sound check. So lulukta na po at magsadyata na po para king returning tomo de possession. Talakad tampong ngeni, paraking dalit, apamuklat. Ing lagyo ning igpaampo ning anak ampo ning banal na Espiritu, Amen. ing grasya na ning ginutamong Jesucristo ing lugod ning Dios, at ing pamakiyagom ning banal na Espiritu, mantabe kay kayungan. At keka antimurin. Gampanantaya po ngeni, ing pamipresenta, king may piling kura paroko. Yun ang magpresenta. Lukluk tamo po. Kaya ko mong ininayapin na. Kaibat ning pamangutangan po ang pamakiramdam karing pari ang pong laiko ding Arkidiocese, ing lubos kagalang-galang Florentino J. Labarias,
Arsobispo ning San Fernando, pinili ni ing Reverendo Padre Dixie Paras, antimong bayong kura paroko ning parokyaning Santa Monica, matulaking yayarap kay kayo at karing parokyano niting parokya. Talakad tangan po. Kaluguran kong balayaning Diyos, keting parokyaning Santa Monica, kay batling pamangutang ang pong pamakiramdam karing pari ang pong laiko ning Arkidiocese, ing lubos kagalang-galang Florentino G. Labarias, Arsobispo ning San Fernando, pinili ni ing Reverendo Rafael Sedek Mariano Paras, santimong bayo yung kura paroko, matulaking yarap ke kayo ngeni. Gampanantaya po ngeni ing pamipasyag king nobramiento. Abasa na pong Reverendo Padre Aristotel Maniago. Luklok tamo po. The Roman Catholic Archbishop, Archdiocese of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, Philippines. Pastoral appointment to our dear son and beloved brother in Christ, Reverend Father Rafael Isadek Mariano Paras. Believing in your promise that you will love and serve the people of God in this ecclesiastical jurisdiction, we are by this instrument assigning your reverence as parish priest of Santa Monica Parish, Parian, Poblacion, Mexico, Pampanga. You shall have your residence at the presbytery of the said parish. We commit to your reverence the full care of the souls in the said parish with all the faculties, duties, rights, and privileges according to the Code of Canon Law and Archdiocesan statutes, and establish local traditions as duly referred to the competent ecclesiastical authority. Moreover, we trust that those matters entrusted to your attention and all the other affairs or concerns subject to your ministry will be executed with pastoral charity, zeal, accountability, prudence, and integrity. Your appointment stands effective on the 30th day of May 2025 and remains valid until the 12th day of May 2031, unless and otherwise provided for by the competent ecclesiastical authority. May pastoral charity conform you to the heart and mind of Jesus, the Good Shepherd. Given this 30th day of May in the year of our Lord, 2025, at the Santa Monica Parish, Parian, Poblacion, Mexico, Pampanga, Philippines. Signed, Florentino Lavarias, the Archbishop of San Fernando, Pampanga, and your Chancellor, Reverend Father Danny Q. Nakpil. Kakaluguran, pauli na ning kamalayan ng Arsobispo Florentino Labarias, ing pamangailangan king pamamastol ning parokyayo at tiwala iya karing kagiwan ng Padre Rafael Sedek Paras para king kasuywaning metong akura paroko, inawad na kanako ing ipasyag ko king lagyuna, ing kalingapan ng timong pastol para king balayaning Diyos keting parokya. Layo ni panibala ni kaya kayo, Padre Rafael Sedek Paras ang timong bayo yung kura paroko. Book of the Gospel.
Ako, Reverendo Padre Rafael Zedek Mariano Paras, kambening matibe kasalpantayanan, sa salpantayanan ng pong papasyag ko, ing balang metong at ing sablang makalalam king tanda, ning kasalpantayanan, yapin, sa salpantaya ko, king Diyos, igpang lubos mayupaya, linalang king banwa, ampon yato, king sablang mayayakit, ampong mayayakit, at king metong aginu, Yesu Kristo, bugtong ay anak na ning Diyos, mibait king igpa, bayo pa king sablang panahon. Diyos ibat king Diyos, sala ibat king sala, Diyos atutu, ibat king Diyos atutu. Mibait megawa, kayagom ning panga Diyos ning igpa. Aking kapamilatana, megawa ing sabla. King paulita mong tao, king ulita mong tao at paulining pamangabos kay katamo, tinipaya ibat banwa. At mi katawan niyang tao, lalang ning banal na Espiritu, king Birhen Maria, amilyari king tao. Mi pakuya king krus, paulinga mo naman, lalam ning upayang Poncio Pilato, linasaya, meteya, at mikutkot, at sinubliyang mebye, king katlungaldo, agpang king ula, ring kasulatan, at minukyat yabanwa, makalukluk wananing igpa, pasibayan datang mitnong ligaya, banmukum kareng mabye, ampong menga mate, at ingkayaryana, alayang kapupusan, sasalpantaya ko king banal na Espiritu, ginu ampong babye-bye, amenibat king igpa, ampon king anak, akambening igpa, ampon ning anak, miyagnan misamban, ampong mi paligayan, minasbukya, king kapamilatan ding propeta, sasalpantaya ko king metong akapulungan, banal, katolika, ampong apostolika, papasyag ko king ating metong abinyag, king pangapatawad daring kasalanan, at panayan ko ing pangasublirang miering mete, at ing datang abye alan angga. Amen. Kambening matibe kasalpantayanan, sa salpantayanan ko naman ing sablang makapalalam, king amano ning Diyos, makasulat o milikaskas king tradisyon at pamaniwala ning banal akapulungan, king masusi ng pamanatol o king karaniwan man lagu man pamanuru, antimong pepasyag ning Diyos at managkat king pamanyal pantaya. Matibe ko mo namang tatanggapan ampong kakaulatan, ing balang metong at sablang bage, papaniwala ning matibe ng banal na kapulungan, dikil king kasalpantayanan, at pamibebe ampon panugaling Kristiyano. Makanyan mo naman, susuko ke ing pilubluban, ampong kaisipan ko, king kapamintuan, karing tuturuning banal apapa, at ring pamakisan, kapaminsan ding sablang obispo, puwat ang gagawan daing tune pamanurura, bistaman papasyag na dala, reting turo, king dapat eman datila. Congratulations, ma'am. Kung opening prayer po kanya. Opening prayer. Talakad tamo po.
Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, birian mo king tilduan mamuntukan king kang balayan na pinili, e paulining nanumang pangain tuliran ko, nun e paulin mong bukod, ning e pasabing grasya ang panglugod mo. Pamatampan kong makatupad king katungkulan kong sumuyo ang timong pari at pagkalubong atayid king mipnong katapatan lalam ning kayampunan mo ing parokyang mi panibala kanako. Iti adwan mi keka king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tamo po ngeni para king liturhiya ning amano. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Isayas. Ing amano ning Ginu, miras kanako, sasabing anti Kenny. Bayura ka pa inubog, king atya ng imamo, balura na ka, at bayo ka pa misapwak, kinonsagra ranaka. Tilduan dakang maging propeta karing bansa. Nga kong sinabi, O Diyos aginuko, dapat inginu nga ng mekibat. Emo sasabihan ing anak kapamo. Munta ka ngeni, karing tawong yuyutos kong puntalan mo. At ipasyag mo ing nanumang yuyutos kong sabihan mo. Eka pa'y takot karela, uling kayantabe mo ko, barakang ipagluwalo. Ing Ginu, ya ing magsalita. Kay ba't nanita, ing Ginu inatyat ne ing gamat na, at tigkila ne ing asbuk ko. At nga nang sinabi kanako, O yan, bibili ko la, ring amano ko, king asbok mo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Kailanman italit ko ing kayapan ning Ginoo. Kapilanman italit ko ing kayapan ning Ginoo. Pinili ke ing talasuyo kong i David, at linyan ke king laro kong banal. Mantabe kaya, ing tetagan ning gamat ko, at king takde ko, mi pasignangan niya.
king lugod kut katapatan, mantabi kaya. King uli ning lagyo ko, magwagiya. Nga nang maus ka na ko, ika ingib pa ko. O Diyos, ika ing bundok akuta ning kaligtasan ko. Talakat tampo, ban parangalan, ing mayap abalita. Munta kayo karing sablang bansa, at ituruyo lang tupad, king sablang inutos ko kay kayo. Tandanan yu, kaya beyo ko kapilanman. Wa, ang kaman, king kapupusan, ning panahon. Ginoo man tabi kay kayo, At keka antimurin, pamamasang iba't king may pabalita, agpang kang sanwan. ligaya keka o Ginoo. Jesus nga na, ako ing maya papastul. Ing maya papastul, makasadya ng idaw ning biyena para karing tupa na. Ing makiupa, antining aliwaying ing talagang pastul, at ela kaya ring tupa, lalakwa nala at titipladya na yung akakit na yung daratang ing lobo. Yung lobo, sa lakaya nala at isalbag ding tupa. Ing taong makiupa, titipladya uling makiupaya mo at alayang sariling masabal karing tupa. Ako yung may papastol. Nung makananong ingib pa, balo na ako, at ako balo kingib pa. Makanyan ko lang naman balo ring tupa ko, at ila balura ko. At makasadya kong mate para karela. Atin ko pang ngaliwang tupa, alapaking kural IT. Deti man, kailangan ko lang tayran. Pakirandaman ding siwala ko. At mika metong namong kawan. Lalam ning metong mong pastol.
ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, lukluk tamo po para king homilia. Karempong kapatid kong pari, among Dixie, among Arni, among Dan, apong Aris, karempong pamilya ng among Dixie, kamag-anak, kakaluguran, kaya kayo pong meki panatad, dameni batan King Our Lady of Fatima Parish, King Enson Bilangiles, antimurin po kaya kayong taga Mexico, kaya ning parokya ng Santa Monica, maya pa gatpanapon po kaya kayongan palakpakan tayo po, inga pong Ginoo. Ing tutuna po nini, ala kong malalam mapamangilala, tungkol ka nga mong Dixie, ing pangatayid ko mo po kaya yapin itang may kapatid kami anting pari. At nga pansinan ko mo po kayong panugali ng Father Dixie, agyang makatwayang pari, ikami nga nakapari, i-approach na kami, mapanatuya, mapamansin niya, smiling face siya. Anyapin ni kami nga nakapari, kaya po may kailangan lalapit kaya, uling approachable ya. At wario, ito naman po yung paninto ng dareng tao. Neng kaireng parishioners, ito naman po paninto ng deng biyasang pari, deng magaling a pari, deng mga santing a pari, sanong paninto nanda, ninong paninto nanda, deng paring mapanato, deng paring approachable, deng paring maganaka. Anyapin po gyang ala kong malalang mapamangilala ka nga mong Dixie, manwala ko, kareng maging assignment na, kareng parokyanos na, kareng pintala ng parokya, maging mayan, ing pamamastol na, uling approachable ya, abutano reng tao, at ding tao, ay abutan de, at alalapitan de, i-Father Dixie. Palakpakan tayo po, yamong Dixie. Among Dixie, ing malino na pong penabilin ng kakatangar subispo, anyang install na ako po king bahay pari, ing panabilin ko po kano kareng paring install ko king bikarya, panabilin ko po kano kareng pari, itang akronima tao. Tao. T-A-O. Tao. Humunang dili, ing burining ubispo kay kaming pariyo, kailangan kanuatin kayong letter T, transparency. Anting pari, ing panabilinam, maging transparent kami. O tanging meto nga envelope, plastic envelope, transparent ya. Ing buri ng sabihan malino ya. Masala may nga kakit, ing kilub na. Malinis may nga kakit, ing kilub na. Po tagalang nga manwa ng apundong mungunang dili siguro. Karas king kwentahan king pera. Kailangan malino kami, malinis kami, mayayakit ng magkaning lulob king parokya, mayayakit ng naning lulwal king parokya. Bangkanita reng tao baluda, nung sosobra, kukulang o sapat na ing pondo na ning parokya. Pero manwala ko yung transparency karas king pangaparimi, eya mo didependi king financial apisasabyan. O tagalanging obispo burina, maging transparent kay mo rin pangatao, maging malinis kay pangatao. At sabi ko, Pen, agyang ala kong malalam, apangatay at pamangilala, kang hapong Dixie, manuala ko, yapong Dixie, malinis siya, masalaya, at transparent ya, pangatao. Nung nanoy nga kakit mo, kang hapong Dixie, oy tana, iya, anyapin kalupan ni nga sabi ko nandin, ikaming paring anak kaya, malagwa kaming makalapit, kang hapong Dixie, uling transparent ya. O ito po yung mumuna ng panabilin ng Arsobispo, letter T, transparency. At totoo naman po yan, mekad, anting pari, pwede ming lokwan ng sarili mi, pwede da kong pamaglokwan, pero pakatanda ng tamo, kapilan man, taya alo ko, ingapong Ginoo. Uling anting pari manwala ko, ingapong Ginoo, balo na yung lamaning isipan tamo, balo na nung naning lulwal king hasbuk tamo, balo na nung naning lamaning puso tamo. Anya pinustuya po yung Arsobispo, king panagkat na kay kaming parinang, sana anting pariyo, king ubasaning nga pong Ginoo, mumunang dili, maging transparent kami. T stands for transparency.
A stands for accountability. Accountability. Manuala ko, liwa mo yung obispo, ing may nabilin kaya kami, bang kanita ikayong tupami, king ubasaning nga pong Ginoo, sesenda kayo. Manuala ko, bayo na ko pa pinabilin ng arsobispo kaya kami, nga pong Ginoo mismo, anting maya papastol tamo, pinabilin na kayo kaya kami. Anya piniyapon dong, ing pakisabi na, kailangan anting pariyo, maging accountable kami kaya kayo. Lingapan da kayo, sesenda kayo. Anyapin po pa kasabi kong mayap kaya kayong parishioners mi. Pangadiyo kami, bang kanitay kaming pariyo, ikaming pastolyo, mas akilala da kayo. At sana akilala da kayo, mo potang masaya kayo, ngunit potang malungkot kayo sana, akilala da kayo mo naman. Mo potang magtagumpe kayo, ngunit sana potang mabibigo kayo, kilala da kayo mo naman. Sana kilala da kayo, mo potang manahawayang pamibiyabyayo. Ngunit sana potang misasakitan kayo, kilala da kayo mo naman. Bang kanita, ayan tabayanan da kayo. Bang kanita, asese da kayo. Bang kanita, alingap da kayo. At baluyo po, kailangan mi talagang maging accountable kay kayo. Bakit? Uling potang mi paboran kayo. Atin keng maragul, apakibatan, kingapong Ginoo. Ating keng maragul, apakibatan, kingapong Ginoo. T stands for transparency. A stands for accountability. O stands for openness. Openness. At totoo naman po yan, kanya manata, potanging pari, open niya, kareng parishioners na, antimurin kanya manata, aking meto nga pare, potang ding parishioners na, open la, king parida. Anyapin po sana bang kanita, maging matagumping pamamastulmi kaya kayo, lalong-lalo na king bikaryata mo. Pangadiyo kami, sopan nyo kami, bang kanita, ahabuklat ming sarili mi, ahabuklat ming puso mi, para kaya kayo. Aliwa mo yung puso mi, sana makabuklat yung egan-egan ng sakramento, ing pisamban kaya kayo. Bang kanita, ikaming pariyo, mas agay da kayo, mas ayan tabayanan da kayo, mas asopan da kong mipalapit, kingapong Ginoo. Tao, transparency, accountability, openness. Among kadwa po, ing panabili ning arsobispo kay katamo, tayo po kano kakalingwan ning BEC. BEC, Basic Ecclesial Community. Basic Ecclesial Community. Kaya dwa nga na po ning BEC, yapin ning panagat ning arsobispo, ing kailangan magita mong synodal church, anong no ka rin pisamban, iya kano dapat ing mamabot kareng taong linaut na king pisamban, kareng taong milaut na king apong Ginoo. Anya sa ating apong dong, ing kaya katang arsobispo, agkatan na kaming pari, na panimunan miya, ing BEC. Uling totoo naman po ita, dakal tang Katoliko, pero karening dakal reni, 20% lamo reng sisimba, 20% lamo reng lulub keng pisamban. Anyapin pangadiyo kami, ikayong pastol mi, bang kanita agay da kayo, at itamong dagis king pisamban, itamong leader keng pisamban, apun talantala, reng Katolikong milalawot king pisamban, deng Katolikong malalakwan king lipunan. Sana king kaya katang pamag-BEC, deng taong milawot king pisamban, pasibayo talang atayid, papunta king kawan na ni ngapong Ginoo. Palakpakan tayo po, ingapong Ginoo. Katlo among nga na po ning arsobispo, karasta mo po kano keng parokya, ing mumunata mo po kanong panintunan, ilapin deng taong pakakalolo. Ilapin po kano deng taong pakakalolo. At totoo naman po yan, nung keng pangaparimi, emila kilala reng pakakalolo, emila kilala reng makasalanan, emila kilala reng milileleking lipunan, po taliwa yung misyon ni ngapong Ginoo, ing gagawan mi. Nung king pangaparimi, deng kilala mi mo, deng susuywan mi mo, deng makwalta, ang pongatinan, po ta sarili ming misyon ing gagawan mi, at aliwa yung misyon na ni ngapong Ginoo.
Anyapin po sana pa sabi kong mayap, pangadiyo kaming pariyo, bang kanita, kalupaning maya papastuling ginutang Yesu Kristo, at ingkeng maragula puso, bang makalubla, at bang atanggap mila, reng taong pakakalulo, deng taong makasalanan, at ding taong mililele, king lipunan. At pakatandaan tamo po, ing di na tangapari, king Santa Monica Parish, eya po Gino, tawya. Eya po santo, tawya. Eyo po isipan, ing di na tangapari, perpektuya. At inya mo namang kakulangan, at inya mo namang kenan. Aliwa mo po ya, ikaming pari, deng obispo, ang poing santo papa, eke po perpekto. Anyapin pa, sabi kong mayap, hangadiyo kami, bang kanita rin kenan menting pari, magimi lang sikanan, bang lubusan da ko nga tayid, papunta kingapong Ginom. At baloyo po, walo na akong banwang pari, ingaranasan ko po, kanyaman potang magaling ka, pupuryanda ka ring tao. Kanyaman potang magaling ka, pasalamatan da ka ring tao. Pero nga pansinan ko po, potanging pari, megkamali ang misan, ingatatandaan da ring tao, itang pamagkamali na. At karinda ne umpisan batikusan, at pamanyiran. Sabi kong mayap, nung ating ko pong asbok, bang pisabyan kami, bang pipagmarites kami, sana atin kayo muna mga asbok, bang ipangadiyo kami, anting pariyo, bang kanita, king pangapari mi, aya pusan miya, ing maya papastol, alang aliwa, nunay nga pong Ginom. Among, anting bikar foreign mo king parokya, pangako ko po, potang mga di ko, magmisa ko, paneda kang ipangadi, bang kanita maging tunay kang maya papastol, king ubasana ni nga pong Ginom. Kaya kayo po among mayap, amayap, oras. Palakpakan tayo po. Yapon. Talakad mo po para king panalangin ding malda. Apundan. Yan yung manalangin, tamang paraking banal na kapulungan at para ka rin mamuntukan na lalong-lalo na paraking bayong kura paroko Reverend Father Rafael Sedek Mariano Paras at para ka rin pamangailangan ding sablang tao. Kaya tayong pakibat itamongan, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin niya, ulitan tayo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Para kang Arsobispo Florentino Lavarias, at ding pari, ampong laiko, banbisan metong la, at masampat miyutus, para king ikanono ring sabla, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang mamambag, king panawunda, kagiwanda, ampong kayatinanda, keting parokya, ban king kasuywanda, king banal akapulungan, asaw pandakatamong makabalo, king mensahe ng Kristo, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king kapayapan, ampong hostisya, king yato, at para king pamagbalik dalub, ring masyas na puso. Karing pamangailangan daring kaparang tao, ban ing yato, maging masaya, ampong matulayang kakarinan tamo, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring pakakalulu ning parokya tamo, at ning mabilog ayato, ban maging mapakibat tamo, karing pamangailangan da, layon idake tamo, ing kayatinan tamo, karela, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sarili tamo, itamong bibilog king parokya ng Santa Monica, makapagobra tamong abe-abe, ban ipasyagya, ing mayap abalita, ning lukod ng Kristo, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Malugod at magana kang Diyos, kang Kristo ay anak mo,
Pepakit mo yung ligaya mong kingyato, ang tabayanan mo, ing obra ng banal na kapulungan mo, sopot may pasyag king lagyo mo, manyadsad king kasalpantayanan, at manatad king pamagligtas mo, karing sablang tao, no karin man at kapilan man, itinganadwan ni kabantaan ng Kristong Ginoo. Amen. Ngeni manalangin tamong mepnong kapanaligan ang panglugod, kingig pa ka rin nga manong tiro na kay katamo ning Ginoo. Luklok tamo po ngeni. Pakiramdaman tayo po ngeni, ing mensahe, iba't King Parish Pastoral Council Coordinator, ng Our Lady of Fatima Parish, King Hensonville, Angeles City, i Brother Ben Ocampo. Maya pa oras po kaya katamongan. Muna po, kambena po ng kaya kaming Kura Paroko at kaya kaming parokya, Our Lady of Fatima Parish. Marugod pong pasalamat kaya kayong ngasaplalang pamanyalubong kaya katamong Kura Paroko. Reverendo Padre Rafael Sedek, Mariano Paras. Ausantayanan pong among diksi. Dakal salamat mo rin po kareng parokyanos na po ng Santa Monica Parish, lalong-lalo na po yung kakatamong PPC, Coordinator, Ketipuking Santa Monica, Sister Bell Katigbak. Dakal salamat yung kayang pamagsabi kaya kami po kaya kaming parokya. Maya pa oras po kaya katamong pari, among daan, among aris, at then kaya katamong pangalawang pari, maya pa oras po. Yamong diksi po, dintang niya po kitang May 25, 2019, kaya kami pong parokya,
At may area po kitang talwin ng pamagmisa, May 25, 2025. Yamong diksi po, yung kaya pong moto, lugod at saop ng Ginoo. Milabas tamo mo rin po anang sasabi. Dintang niya po yung kaya kami pari, yamong diksi, muna po, pepagawa niya po yung kaya kami kumbento, pepasamasa niya po, pepapintura niya, at timurin po, pepagawa niya po yung kaya kami formation center, at kadwaya pong palapag, ita pong formation center, mitok na niya po, uling miras na niya pong pandemic, kaya kaming papagawang formation center. Pero po, lugod na nga pong Ginoo, lugod at saop ng Ginoo, apagawa niya po yung kaya kaming kumbento. Formation center. Timurin po, yung pepagawa na kaya kami, itang pong altar mi, uli pong inyang apansinan na pong among, uli pong dutong yamo po itang kaya kaming altar, at malalaso ya po, pepagawa niya po ngayon kaya kaming retablo, at apagawa niya pong semento, alin na po masira, hanapin po, siguro po kanya nana, data pong manyira kanini, mga tanggal no ipanana po, uling bato na po, yung pepagawa na. Timurin po, kaya kaming flooring na ni pong pisamban, ayos niya po, pepagawa niya mo rin pong marmol, karupa po nining kaya katamong pisamban. Tempong luklo kami, pepa pintura na, pepa barnis na lang, pong pesa masano nga po rin kaya kaming gamit keng pisamban. Na pong every Sunday po, after 8:30 Mass AM, ating kaya pong feeding program. Panimunanda po rin kaya kaming feeding iyamong po, pangtolya po kayong oras. Buri na po, on time ya. Uling pong, siguro po, bala pong, misa na 15 minutes before, at yun na po kayong pisamban. At di taklaan pong dakal din tao, umpisa niya po yung misa, niya po, iya po, palagi pong atyo kayong oras. Yan po yung kakatama pong kura paroko, naman po masyadong mahilig yung pamangan. At iya po, basta po yung sabo bulang lang, sinigang bangus, naman po masilan. Basta po atin niya pong chili sauce. Niya po tapong mga niyan po anto, tapong pawas na, pupulisa na. May ligya mo rin po kayang ebon, o kayang lalong-lalo na kayang omelette, ating crab and omelette. Among diksi, kambeda po rin PPC, Execom, CPC, at EMDC, mandated organization. Tapos kaya pong puso kaming pasalamat king kaya kayong pamagpastol, king parokya ng Our Lady of Fatima Parish,
Dakal po, dakal salamat po, Among. Palakpakan na tayo po yung kaya katawang Kura Paroko. Ngayon pong lumipat na kayo kining Santa Monica Parish. Sana po patnabayan na kayo ng Diyos at basbasa na kayo ng Banal na Espiritu at mimingat kayo po. Dakal po, dakal salamat, Among. Ngayon po, pakiramdaman tayo, ing mensahe, Ibat King Parish Pastoral Council Coordinator ng Santa Monica Parish, Sister Belina S. Katigbak. Mayap sisilim po at magrasyang malapit ng bengi. Kumusta kayo po? Reverend Father John Paul, our Vicar Foreign, at then pong kaparyanta mo po, Reverend Father Aris, Manyago, Reverend Father Dan, Reverend Father Alex Balatbat from the Diocese of Antipolo. At saka po, yung pong kapatid natin na seminarista sa Mother of Good Counsel, on behalf of our parish priest na po hanggang kanina bago installation, si Reverend Father Arnolfo Serrano, at on behalf of all the PPC, PFC, EXICOM, mga CPC, coordinators and lay leaders, at lahat po ng officers ng mga religious and mandated organizations, Among Dixie, malugod na kayo pong kakaulan. We welcome kini pong parokyana pong Santa Monica, Ketiking, Mexico. Palakpakan tayo po. At kaya kayo pong kapatadming Meki Panatad from Our Lady of Fatima, Hensonville Parish. Welcome po sa parokya ng Santa Monica. Sama-sama po tayong naglalakbay, katulad ng sinabi ni Reverend Father Paul, John Paul, na tayo po ay Synodal Church at ang saya-saya po ng nangyari ito sa Jubilee year. And we are all pilgrims of hope. Kahit po nandito na po si Father Dixie, mamimiss po ninyo siya. Pero welcome po kayo dito. Ang piyesta po namin, August 27, tsaka May 4. Makpamiesta kayo po. Welcome po at pota po, ali kayo po mumuli atin la pong sidya para kaya kayo. Abi-abi, tamo po. Kaya tao. Again po, thank you very much po and welcome po, Father Dixie, our new parish priest. Pakiramdaman taniman po ngeni ing mensahe ning kakatamong meging Kura Paroko, Irreverendo Padre Arnolfo Magdaleno F. Serrano. Maya pa sisilim, kakaingan po. At dakala salamat ka rin pong menatad, ang kakatang kapatad, King Our Lady of Fatima Parish, King Hensonville. Thank you. Baloy po, yung buri kong parokite. Kita pong may labas sa Resiapol mi, dapat uitasan yung pilinan ko, yung pinili na yung hapon Dixie. Kumiras. Sige, kaya kanin nga ako. Pero aksidenteng mipadpad ko kaya ni Mexico. At kareng maging parishioners, aliwan na akong paris priest kanina. Mexico, so dakala salamat kay kaingan. At siyempre ako kanini bilang dati, I must decrease and He must increase. Aliwan na ako, ang sukat makalibutad na yapon diksina. At siyempre may kapatid kaming pari at iyabe ko kaya po seminaryo from high school hanggang college. At milalabang kaya pong pimpong hapon diksi.
At kebat very talented ja po yapon diksi official miyang gitarista keng seminaryo. Yapon Dix. Mag-basketball yan naman yan. At niya pong nag-exhibition kaming memyalong kaya taking niya makadestino kaya ting San Agustin, kaya ni Santa Ana. May kiyabi ya po karing, siyempre yung kalaban, may San Agustin, yung Paris Pris ikaming pari, laban karela, imported there, yung taga San Agustin. Niya pong mamyalong yapon Dixie. May mulay yang mabilis, may tanggal na reswela si sapatos na. Okay na nuwata susulod. Kaya patandaan ta. Pero very jolly at very simple, very humble praise. Siya po yapon Dixie. Wala mo pimpong bolya naman pwede may pikanyang-kanyan. At siguro may itong mong mensay kang amon Dix, ngayon my brother priest, para kayong magpimpong, bali po yung importante kayong pimpong, kalupan ng kayong tennis, itang service. Pati masamting kang mag-serve. Maka-open sana kung tambing. Uling magkasakit ng ibalik ng kalaban Tambing na ng banata na po diksi kanta. Gusto nga mature pa nga balik yung bola mo. Service. And I think kembiyata mo po o itang maulaga at kembiyat mi bilang pari o ito mo naman yung peka maulaga. Service. Yung servisyo. Mag-servisyo. At masaya ko po dindam king dinake na ng apon diksi king pong Hensonville. At balo ko po bayan misisiping kami kaya tayo Santa Lucia. Santa Lucia ako Santo Niño kanta kaya ba't pare kaya pong bubulong potang kaya laking koleksyon. Sabi ko magmisa ko king BIR, magmisa ka naman BIR. Kaya BIR kanta king BIR. Pero yung pong dindam kaya po itang improvements milyari king Fatima, Bahita, milyari mo naman po king Hensonville, king pamani mo na pong among Dixie. Malino ya kaya yung direction ng BME, service. Service. At bali po yung service, agyang king tennis, maulagay yung service. Mamyalo ka pong tennis. Manalbe na kayo mo. Pero sabihan ko niya kaya kayo, pota pong mag-serve ka king tennis. Hindi man mag-tennis yan. Kailangan lulukong mo rin kaya kang tud. You have to bend para masanting ka service. And I think very important siya po kayong pamag-service yun. You have to bend. Kailangan duko ka. Ibaba may sarili mo. O linungali, alang serbisyong malyari. You have to bend. At kakikipo ka nga pong Dixie, nung makanyandino ko karang previous parishes na pati na king Our Lady of Fatima. King Our Lady of Fatima. Inya, kempong tennis, if you have a good service, makalamang na ka naman. And I think, king biyata mo makanyang tamo nan po, if we are good servants, and we do good services, makakalamang tana king pangataw tamo, makakalamang tana king pangakristyano tamo. O yan dapat in direction ng biye. Tiro na nga pong ginukikatamo. Niya sinabi ng, I did not come to be served, but to serve. Niya, Amon Dix, happy serving and happy ministering. I rest my case. Tipa na ako, ika naman yung manik. And I wish you all the best. And may the good Lord always protect you, give you help, the wisdom, and manatili kang a humble servant of our Lord. God bless. Kini po anting malugod at mapaning pamananggap bilang balayan ng Kristo, pakiramdaman tayo po ing mensahe ning bayong talagang kura paroko ning Santa Monica Parish, Ketiking, Mexico,
Irreverendo Padre Rafael Zedek Mariano Paras. Benging Diyos po kay kayungan. Siklod ko po. Ay Diyos ko, walang tao. Siklod ko. Palakpakan tayo po, inga pong Gino. Na po. Nanusabihan ko kay kayo. Man po mapaling pamananggap, mabasang pamananggap. Na po. Nandin natang ko rin, ikit ko po ning kayanakan, teterak largo. Anong kabasa? Palakpakan tala po rin kaya nakanta mo, ne po. Dakal pong salamat. Ne po, lipat na po ning minuran. Kita pong parokya ko, nandinara ko, kontra yata yung banwaya mo ngara. Ne po, ulipin pong mauran. Te pong kaya nakan, mireng nights, makatrakla po, kaya ba't makatarapal la mo, ne po. Ding may manatad, pasalamat ko po karela. Sadyang makapanahon niya po ing banwang iti para kay katamungan. Mi talagaya po yung banwang iti bilang banwa na po ning pag-asa o kapaninayan. Po. At kapaninayan lalong-lalo na kaniting lipatan. Pablasang kapaninayan karing melakwan, parokyano, uling atin naman po dinatang nga bayong kura paroko. Anong no manyunduking nano man may umpisa. Makay mo naman kapaninayan kareng darasan. Uli pong paring datang naman, yan naman ing manyunduket ang likwanan itang paring mako. In short, simply mo po, the mission continues. Ne po, tuloy-tuloy yung mission. Ita pong Diyos, ako pin po, likwan ko ketang parokya ko halimbawa, yamo naman yung Diyos. Adasan ko keni. Uling metong niya mo po ing Diyos sa kekatamong pagsilbiyan. Ne po. Kaya pin po, nung pitutuliran, waman ng kay malungkot, uling ating mama ko, ating daratang, sasayata mo, pero ing manaliwa mo po, ing lugar. Pero ing obra, ing pamagmisyon, tuloy-tuloy ya. Ako pen, there is no vacation from our vocation. At naning bokasyon tamo, isunduya po ing misyon ning apong Gino. Ikami pong pari, minsan nabanggit ko ne, we come and go. Yako po, kalupanan ning banggit ng kay kaming PPC coordinator, 6 years ago, niyang dinatang ko king parokya, May 25, 2019, o ni kabilis na po ning panahon. Na po, 2025 tanang yun. Iya pong Arni, dinatang niya po kay kayo 2019, o yan, palako na po, at adyaya bukas. Na po, kami pong pari, we come and go. But who stays? Ako pen, it is the God that we serve. O iya po yung manatili ka. Kaya sukat mo, isunduta mo po ing obra. Isunduta mo ing mission. Impong obrang gewa ng among, ing obrang gewa ko, at kareng kayabi ako pong pari, ing obrang gewara po king parokya, obra ne po itaning nga pong Gino. Manusig kami mo. Ne po, tutuki kami mo po, nung nanoy itang paggawa na kay kami, ning apong Gino. Kaya kailangan niya po ing saupyo. Kailangan niya po ing pamanantabeyo. Mi po agawangan nini. Nung eyuke mo naman po sopan at antabayanan. Lalong-lalo na hanapin pong kikatamong Vicar Foreign, yapong John Paul, eke po perpekto. Nung pong manintong ko pong paring perpekto, para kay nga laketi. Ing pangadi mo po sana, at yamo po yung paninap ning balang metong at metong, ing dasa na pari, ing data nga pari, mayap yang pastol. Man perpekto, pero mayap. Ikami po, makipamastol kami mo,
king tune maya papastul, alangaliwano ne ing apong Ginoo. At oy ni po in para-pareho ta kanya nobra, mi papamastul tamo. Sakto-sakto, at yun po yung coordinator tamo king BEC Kenny, ne po. Sister Bell, katikbak, palakpan ta naman po yung kakatamong PPC coordinator. Yan mo naman po yung head, king Archdiocese, kares king BEC. At masaya ko po, uling metong niya ka rin panabili na nga pundong, at yuke ni Sister Bell, so mas masaguli bang kanita, abe-abe maglakbe, alang mumuna, alang makatauli, nune agnanagnan. Ne po, at ya po yung pangadi ko ita, Keti. So panyo ko po, ne wagyo ini, ne wagyo, akong dili. Ne po, tapunta ko pa po, pilang pa mo pong Aldo, Parumingo, o sasabihan na po ring schedule kayo, ne po, talaga pong malulula na ako, ne? Ano po karakale? O bukas mo po kanini, ating pong misang mete na po itangabak, ne po, selubong na ako po ning mete. Ne po, kasanting na naman, ne po, timano mete, ne po, daratang ko pa mo. Pero kaya beta, ne po, uling importante, tuloy-tuloy kay katamo pong pamag-mission. Ne po, karing kay kanakana kong dating parokyano, dakala-dakala salamat, ninakit ko po rin ngalawa, tinukila po, iba la papalmayo. May nakit ko po, may nibat la po, muna man ki Santa Lucia, retan dati kong penibat, na parokya. Ne po, at tsula naman, tinukila. Pasalamat ko pong dakal, ne po, king oras at panaw na binyeyo, lipat na puning masungi iya, ing panawon. And of course, siyempre, ne, kaya ka na akong bayong pamilya, kiti king Santa Monica, ne po, dakala, salamat, king kayo pong pamananggap ka na ako, kiti. Ne po, ala ko pong pangako, pero meto niya mo po yung buri kong gawan at sisiguradwan ko kaya kayo. Pakaluguran da ko po. Ita mo po yung pangako kaya kayo. From there, mekad siguro tuki na nga ningega na gana. Ne po, uning Diyos malugudya. Kaya pin po, dakala, salamat kaya kayo. Kare pong pari at yung iniketi. Ne po, yapong Arnie po, idol kaya yan. Magana kang idol. Ne po, apong Arnie. Ne po, apo, lakpan tayo po, apong Arnie. Kaya pa pong seminary, miyabi na kaya po. First year high school ko, second year high school, yaya pong Arnie. Kaya pin po, mikilala kami. Ne po, mikabalo kami, mikaluguran kaya po. Ne? O, John Paul, ne po, yan po baya pong pari yan, metong yung karing magaling nga pari. Eh ako magtaka, ba't yung meging vicar po rin? Kasi po, orending kailangan tamo, ne po, mayap magaling, ne po, at magana ka. Palakpakan tayo po, Among, thank you, ne? Thank you. Mong, ne? Oh. Ay tapong kita baluye po ya pong haris, ne po. Ingaws na po ka na ako yan, dad. Dad nga na. Kasi po, seminarista kayo po yan eh. Kaya pa pong Santa Ana, ng Medistino ko king San Agustin. Seminarista kayo. Ang kapong mayari, o yan po. Kaya pin po tinuring na ako mong timong tatang, kaya pin po tamikakit kami, ingaws na ka na ako, dad. Ne po. Kita pong kasiping na, o yan. Kaklase kayo po yan. Ne po, best friend. Ne, apong Dan, palakpakan tayo po yapong Dan. Thank you, ne Yamong. O ita po kalaw na ragu penibatan. Yapong Alex Balatbat. May niba yapapo king diocese ng Antipolo. Among, ne. Thank you, king oras ang pong panahon. At o ini po itang kasiping na, baliya po ita. Seminarista kayo po ita eh. Ne po, Brother Harold, do ita po. Palakpakan tayo po yung Brother Harold. May graduate na pong 4th year, Teo. Ne po, manuknangan la po kanyan at akaya bere po yapong dong king chancery. Mga mapila na bulan, bayo po yung kayang ordinasyon. Kaya pangaditaya po, malapit na pong may ordinan kanyan, ne po, diakono. So pangaditaya po, iya pong Harold, ne po. At pasibayo,
Kaya kaingan po, kune po kabay sabihan kune po. Baloy po, nung nandin po, magkwento brother kaine po, brother Ben. Malako sa maintenance manager ko ako. Kasi po karakal, pegawa na yung makanyan po, bala makalisto. Tasiyar tangi, may asabi. Kulang yung siyar yata yun, asabi siyar, may conges. Na po, kulang niya siyar, pegawa kaya naman to siyar. Ay, po naman, ha? Pero baloy po, kidding aside na po, ing lalawenta maliwait ang megawaking parokya. Mas lalawenta mo, nung naning mi bayo kay katamo king biyetamo, kilub na nitang 6 years, ang miya beya betamo, king lugod, at saup na po, ni nga pong Ginoo. Amen? Maranap na ko po. O, lupa pin. Dakala, salamat. Thank you po, king pamananggap you. Thank you kay kayo po. Thank you po. Yan po, gampanan tamo, ing pamanintriga o pamag-turn over ng Reverendo Padre Arnolfo Magdaleno F. Serrano, king katamong bayong talagang kura paroko, Reverendo Padre Rafael Zedek Mariano Paras, karing katamong canonical books, susi ning pisamban, passbook ning parokya, at aliwapang maulagang dokumentos ning katamong parokya. Palakpakan tayo po, ing katamong bayong talagang kura paroko. Blessing na po ka na. Talakad tamo po. Kalugurang kapatid, ing ginuyang mantabe kay kayungan. At keka antimuren. At bendisyonan na kayo at panwanan, ning may pahinginong Diyos, ning igpa, o ning anak, o ning Espiritu Santo. Amen. Umen na kayo king kapayapan, banabeyabe tayang luguran, ang pongsuiwan, ing kekatamong Ginoo. Salamat, King Dios. Bengin Diyos, at dakal pong salamat kay kayungan.